no yuav coj nej sawv daws tuaj noj mov nyob rau ib lub lab noj mov, nws yog Baby Kids li na yom, tab sis mas nyob hauv no nws muaj cov es lab buffet os. Ob niam txiv nyiam noj buffet vim qhov tias cov hoob hab hab daus los cov buffet no ces nws qab qab heev na yom. Tam sim no yuav coj nej saib cov khoom noj na ces txiv hlab mus li cas. Cov ntawm no yog kuv cov fawm, so kuv yuav noj zaub, yog ib tug neeg nyiam noj zaub. Ua ka tais nyiam noj zaub heev li, rau lub qhov zaub me ntsis rau, ok. Rau qhov zaub ces kuj rau ib qho nyuj txwm me me no, vim qhov tias nws muaj thaj lees nyob hauv ntau yom, nyuj txwm. Tas li no ces rau ib qho nceb, qho nceb no ces tau li no lawm xwb. 你好，帮我煮一下。 Ces tos kuv qhov fawm no, ces ntawm no lawv yuav pab kuv hau kuv qhov zaub na. Nej yuav saib tias pab mus li cas. So yus hau zaub tas ces nws kuj muaj ib co cel xov rau no koj pom kuv teej es xwb na yom. 你好，等一下煮熟可以放這。 No yog lawv cov chip. Ok, kuv yuav coj nej mus saib around lawv cov khoom noj no na. Lub hotel five star no mas lawv ua tau nws decoration nws tau ntxiv hlub vim qhov lawv nyuam qhuav qhib kiag nyab yom. Yuav coj nej saib txog tej cov khoom noj na. No kuj yog mov kib, kuj yuav muaj fawm kib, ces ho yuav muaj poob cw, ho yuav muaj ntses. Faus ntau no lawv rau yuav kua txob no nyob rau Suav teb nws tsis yog cov ntsim yom, lawv rau kom nws txhob tsw tsw nyoos thiab kom nws tsw tsw, nws muaj qhov tias tsw tsw qab tsw tsw ha xwb na yom. So lawv any kind rau kua txob yam no mas nws tsis ntsim li os. Tsis ntsim li. Nyob rau ntawm no no ces kuj yuav muaj, ok, ntawm no lawv ua mas nrhaum, siab siab los vau, txiv lab kawg nkaus na. Ces ntawm no kuj muaj qos, lawv mas lawv nyiam cub qos no noj yom, kuv los kuj nyiam noj qos kawg nkaus. No kuj muaj lawv cov soup. Ces no nws kuj muaj lawv cov npua ci, qaib ci, os ci, ces nyob hauv no yog lawv hlais rau yus na yom. So ntxim qab kawg os, tab sis kuv twb nqa mus tas lawm. Decorate peb tug nyuam pheej tim no mas ntxim qab tshaj. So nyob ntawm no ces yog lawv ci lawv cov nqaij no yom, Suav lawv cov nqaij ci no mas nws ntxim qab kawg nkaus li. Ok, 谢谢. No yog lawv cov khoom noj, ok. No yog lawv cov seafood, so lawv kib ub tais no mas ntxim qab tshaj plaws, wow. Cov ntsim no yog tsis tshua tau xav noj yom. Ntawm no kuj yuav muaj ib co, ok. So tas li ntawd lawm no ces nyob tom no yog lawv cov phab lawm. Yuav los rau fawm sab tom no, ok. Yog kuv tais fawm, kuv yuav coj pes rau nws cov sauce. Xws li nyob rau lub nroog Yunnan no lawv nyiam noj cov sauce ntsim ntsim na yom, tab sis cov sauce no mas qab kawg. Ok, no muaj ob yam sauce. Maybe kuv yuav rau yam no na. Qhov yam no mas nws mus qaub qaub yom, qaub me ntsis. No ces kuj rau cov no me ntsis thiab, no maybe nws yog, ok, rau ob yam. Rau sauce tau ntau zog lawm. It's okay. No yog kuj yog lawv ib co sauce thiab, rau yog zaub txhwb. Rau zaub txhwb me ntsis. So kuv nyiam ntsim me ntsis, kuv yuav rau ib qho kua txob me me, yuav tias rau me ntsis kom nws txhob tsw nyoos na. Lawv kuj muaj zaub qaub thiab, rau qhov zaub qaub. Ok, kuv tais fawm ces completely lawm, pliag no yuav mus noj rau sawv daws saib. So nyob ntawm no ces nws kuj yog lawv ib co khoom noj. Os, yuav hais xiab, yuav tsis koj phaav tshej, yuav tsis koj tab tab los phaav tshej, nws khe kuaj lam. Yuav hais xiab nws, poj neeg tsua, poj neeg tsua, poj neeg tsua, ok. Ntawm no yog cov zaub mov kuv nqa los noj yom, kuv yuav nqa yog, nws yuav muaj yog salad ces cov, kuv yuav muaj qos muaj ub no thiab tsis kam nqa ntau vim qhov tias peb noj tsis tas ces nws kuj fwm fwm thiab xwb na yom. So kuv xav noj tais fawm no kuj npaum li, noj rau nej saib na. So kuv tus txiv noj tas ua ntej lawm, nws rov qab nqa ib co seafood los rau qhov nyiam noj seafood. So tam sim no yuav saj tais fawm rau nej saib na. Xub nim cov fawm no mas qab. Mus rau ib co no mas qab tib si. Leej twg tau tuaj noj kub nim cov qhaub poob na yom, mas yuav tsis xiam cai li ntawd. Noj tus kab, saj tus kab. Tawj tawj noj kab pum na. Nyaj yuav loj li no. Ok, saj kab pum tas ces saj koob tswm na. Cov koob tswm mas qab tiag tiag. Noj koob tswm no ces koj nij tus npob nws tev kom nws huv huv yom. Yog koob tswm yog koj muab nws tev tsis huv ces sometimes koj noj nws ua koj muaj qab mob tos. Yog ntxov tev no ces muab nws tev lub nraub qaum na, txoj hlab no lawm tawm, qhov txoj hlab no mas nws noj. Wow. Lawv lub pasta no, lawv lub hoo tshav no nyuam qhuav qhib thiab xwb lawv ua nyuam qhuav noj qab. Lawv tseem ua tau fresh, nyiam rau kawg li lawv tais fawm. Kuv yog tus neeg nyiam noj qhaub poob. Yuav saj cov zaub no yom. Yuav saj lawv tus qaib haus. Qhov ntau lawv cov qaib haus no ces twb tsis tshua qab npaum li kuv niam cov. Qhov tias lawv cov qaib no tsis qaib qab qab. Qhob noom, qhob noom, decoration no nkauj sub. Qhob noom tsis qab. Ntawm no yog lawv cov khoom noj, yuav muaj bakery, muaj qhaub txi, muaj no ces ntawm no yog yuav muaj qhob noom. Kuv yuav nqa lub qhob noom no nqa rau kuv tus tub noj tso. Muaj cov qhob noom tab sis mas kuv tsis tshua xis cov qhob noom no. Yuav muaj cupcakes. Qhob noom no mas, kuv yuav noj ib lub cake. Macaron 啊，你好，這 macaron。哦，自己拿嗎？啊？模型。模型。哦。我要個小的，小的那個愛心的那個，愛心的那個，謝謝。啊，你好，哎，我要那個草莓奶什麼？不是，no no no，中間，嗯，對。Saj lawm ib qho vub no ib qho tsis qab cas. Ntawm no kuj muaj lawv ib co ice cream, sweet. Wow, cov no yeej phim me nyuam yaus noj xwb. Cov tus baby no yuav cia los zaum zov no.